Hola chicos, en este video de hoy vamos a estar jugando Free Fire. Vamos a jugar Free Fire, como siempre, jugando Free Fire, claro. Yo no juego a Roblox, pero hoy día vamos a jugar Free Fire este día. Vamos a ver si podemos ganar en una clase de categoría. Vamos allá. Bueno, si saben, acá tengo bastante. Si quieren enviarme solo, envíame. Acá está ID. Ay no, ya empezó ya. No, espera. No, no, no. Bueno, acá a ver, vamos. Está muerto. No, no quiero. Bueno. A ver, vamos a jugar. En esta partida vamos a jugar. Esperemos que ganemos. Sabes, cuando yo juego sin grabar, a veces pierdo y me va a joder, ¿no? Me va a joder, en serio. Si sabían esto, poquito me regalan, pero que no. También no tengo que hacer. Bueno, vamos a ir por acá. La nuevo pick y Scold. ¿Cómo se llama? Creo que está en inglés, pero bueno. Vamos a caer. Parece que. Vamos a caer por acá. ¡Concha tu madre! Si quieren otros videos de esto, dejen su like y déjenme y suscríbanse por favor. Bueno, vamos a estar jugando ahorita, como esta. Bueno, si saben, ahorita subí unos shorts que le estoy diciendo a un creador que se llama Fidale, pero él se la buscaba, gente. Él habrá contratado a su primo porque él es su primo el que me estaba diciendo que. ¡Ay, rojo! Pa'l piso, loco. Ela desce, ela sobe, no baile é pressão. Mina linda, perigosa, rouba meu coração. Vai quicando, vai jogando, não perde a razão. No gratidão, só curamento. Se ela desce, ela sobe, o baile é pressão. Linda, perigosa, rouba meu coração. Asesinato doble. Chicos, hay que tener cuidado. Vamos a ver, vamos a buscar enemigos. Vamos a buscar enemigos. A ver. Si quieren, pueden ponerme retos en los comentarios y pueden decir qué cosa puedo hacer en Free Fire, qué retos hagan para hacerlo acá, pues. Bueno, vamos a meter. Emocional, mas não vou por contação. Belo, vou viver a minha vida da ação. E na fonte dos tu casa, te dá dia, não dá. No, está escapando. No, se está escapando. Hay que ver el paso. ¡Al piso, loco! Asesinato cuádruple. Vamos a poner esto. No sé, traiga alguien, viene. Ahí estoy. No lo he visto bien. No lo he visto bien, chicos. No lo he visto bien. No lo he visto. No, tienes algo. Digo, tiene esa arma. Vamos a atacar. No. Eso yo puse XD. XD. Alguien me atacó. Bueno, vamos. Hay que buscar personas. Bien. Imparable. Alguien está por acá. ¡Qué Evolución. rojo! Ay,
Dios. Casito me mata, casito me mata, casito me mata. No, yo estoy caliente. No pueden dejarme en paz, en serio. ¿Ya me pueden dejar en paz? No. Bueno, bueno. Vamos a ver. Mira, ahí está, ahí está, ahí está. Hay que tomar venganza, hay que tomar venganza. Vamos a ver esto. Bueno, bueno, vamos. Podemos, nosotros podemos, chicos. Ahí está. ¡Al piso, loco! Racha de asesinatos. Bro, estamos arrasando con esto. Racha de asesinatos. Ayuda a hacer eso. No, eso no. ¿Dónde se metió, bro? ¡Hola, niño! Allá está. No, chicos, no. No, maldita mantillo. Espero que se vaya, espero que se... No, no se va a ir, no se va a ir. Ay, no, estamos bien y lo perdemos. Maldita sea. No manches. Bueno, no, pero si me caigo voy a morir. Bueno, hay que, como os he dicho, el que no arriesga no gana. ¡No! ¡Chicos, perdimos! Qué de tristeza me da. No, no lo puedo creer. Estábamos bien razando, loco. No, me siento triste. No, mira, chiste.